Hai, saya Yudhistira. Saya adalah seorang world traveler dan sudah berkeliling dunia di lebih dari 35 negara. Guys, hari ini saya mau bagikan beberapa hal yang harus teman-teman perhatikan kalau teman-teman menggunakan transportasi udara atau naik pesawat. Terutama bagi teman-teman yang mungkin pertama kali naik pesawat. Oke, bagi teman-teman yang penerbangan jauh, kalau katakanlah teman-teman dapat seat yang kurang nyaman, misalkan di tengah-tengah gitu ya, terus kebetulan pesawatnya kosong, itu teman-teman bisa ngomong ke pramugari mau pindah seat ya. Jadi kalau pas misalkan yang penerbangan jauh itu biasanya di tengah ini ada 3 kursi atau 4 kursi, ya itu teman-teman bisa minta pindah sana, kemudian bisa selonjoran karena yang pegangan antar kursi itu tempat sandaran tangan itu bisa diangkat biasanya, jadi teman-teman bisa selonjoran di sana ya kalau teman-teman naik kelas ekonomi. Kalau teman-teman naik kelas bisnis ya otomatis nggak perlu pindah ya, karena kelas bisnis biasanya bisa selonjoran. Oke teman-teman, ini kebetulan saya dapat di yang budget seat ya, jadi kursi yang ada di sekat ya. Biasanya ini di situ kita bisa selonjoran karena di depan kita itu nggak ada kursinya. Nah itu teman-teman kalau pas check-in teman-teman bisa minta kursi yang di budget seat. Kemudian kalau teman-teman yang duduknya di bukan di bulkhead seat ya, itu biasanya tray-nya atau tempat untuk makan itu ada di kursi depan, itu bisa dibuka. Tapi kalau teman-teman duduknya yang di bulkhead seat, itu tray-nya itu ada di sini biasanya. Nah ini tempat makannya di sini. Nah jadi nanti kalau waktunya makan teman-teman bisa buka tray-nya di sini teman-teman. Biasanya di dalam pesawat itu ada beberapa fitur ya, ada beberapa tombol-tombol untuk nyalain lampu, untuk memanggil pramugari atau pramugara ya. Nah kalau teman-teman perhatikan di sini, ini adalah tombol untuk reclining seat. Jadi kalau seatnya itu mau dinaikkan turunkan supaya teman-teman bisa sandarannya lebih enak, itu tekan ini ya. Nanti kursinya teman-teman bisa naik turun ya. Nah sandarannya. Kemudian di sini itu untuk ngecharge ya biasanya, tapi kalau pas take off atau landing, kalau mau berangkat atau mau turun itu nggak boleh charging ya. Kadang-kadang ada remote-nya ini, tapi kadang-kadang cuma tombol-tombol aja ya. Sekarang kita coba yang remote ini, kita buka ya. Remote ini untuk apa sih? Untuk lihat TV ya. Ya jadi ada channel, ada volume, kemudian ada juga untuk nyalain lampu. Kemudian ada gambar orang ini untuk manggil pramugari atau pramugara. Kemudian di sini untuk main games ya. Kemudian telepon ini ada beberapa pesawat yang bisa telepon antar kursi ya, biasanya penerbangan luar negeri atau telepon ke rumah biasanya. Tapi otomatis teman-teman harus masukin kartu kredit ya. Di sini ada ini credit card reader, teman-teman gesek di sini. Nah kalau teman-teman duduknya yang di bulkhead seat ya, itu biasanya TV-nya ada di mana sih? TV-nya ada di sini nih biasanya. Nah ini kebetulan kunciannya saya tahu di sini ya. Yang di sini aja lebih gampang. Ya, jadi ini kunciannya ya. Kemudian saya tekan kunciannya, kemudian ini TV-nya. Nah ini TV-nya. Ya, terima kasih. Ya, berat. Ya, ini jadi kursinya seperti ini ya. Tapi biasanya kalau take off atau landing nggak boleh ya. Kalau kita di bagian seat ini nggak boleh, jadi harus dimasukin. Berat banget. Ya, itu. Terus satu lagi teman-teman, kalau misalkan teman-teman mau mengembalikan ini ke tempatnya, nah ini bingung kan, ini nggak bisa, kabelnya nggak bisa dimasukin ya, nggak usah bingung. Jadi tinggal remote-nya ini ditarik aja. Begitu dia ditarik, dia langsung malah error. Ya jadi gini, begitu dia ditarik dia langsung otomatis. Nah dia otomatis, jadi harus ditarik dulu
ditarik dulu otomatis dia pegasnya dia langsung masuk ke sini nutup. Oke teman-teman, saya sedang berada di toiletnya pesawat. Ini kebetulan toiletnya gede ya. Nah ini kalau masuk jangan lupa teman-teman harus kunci ya. Jadi ada tanda ini harus ditekan ke sini. Kalau enggak nanti dibuka orang dari luar ya. Kemudian ini kebetulan untuk cuci tangan sensornya dia pakai otomatis ya. Jadi teman-teman tinggal ini biasanya dia nyala otomatis ya. Kemudian ini untuk mengatur suhu ya. Kalau semakin ke tekan ini berarti makin panas, ini makin dingin. Kemudian ini tempat sabun ya. Itu tiap pesawat beda-beda ya. Ada yang ininya harus ditekan, kemudian ada yang naik ke atas, jadi tergantung pesawatnya. Kemudian ini tempat tisu, kemudian ini karena kayaknya penerbangan internasional ya, jadi ada parfumnya juga ya. Kemudian ada tisu, terus kalau katakanlah habis, nah di sini biasanya ada tempat, nah ini bisa dibuka nih ya. Ini tempat rahasia untuk tisu-tisu cadangan gitu, sikat gigi kalau penerbangan internasional. Terus kalau teman-teman terjebak di sini, ini untuk manggil pramugari atau pramugara ya. Kemudian ini tempat sampah. Kemudian jangan lupa kalau misalkan teman-teman di toilet umum ya, pakai kertas toilet ini ya untuk duduk ya. Ya, terus nggak boleh jongkok, harus duduk, perhatikan. Terus kalau sudah habis buang air kecil atau besar ya, jangan lupa ini ditekan. Selalu ada tekanan seperti ini supaya pengunjung yang lain bisa nyaman. Nah ini kebetulan toiletnya agak besar karena ada tempat untuk bayi ya, untuk ganti popok bayi itu di sini bisa dibuka. Ya, ini sekian review saya mengenai toilet ya. Jangan lupa kalau ada tulisan ini berarti istilahnya teman-teman harus segera kembali ke tempat duduk. Oke, see you. Ya, di atas pesawat itu kalau teman-teman bawa bagasi tenteng yang ada ukurannya yang kecil itu bisa dimasukin di atas ya. Itu ada orang di depan itu lagi masukin di sini ya. Kemudian juga kalau misalkan lebih kecil bisa biasanya ditaruh di bawah tempat duduk kita. Kalau kita duduknya di kursi yang depannya ada kursinya, tapi kalau yang double head seat ini nggak bisa, mau nggak mau harus ditaruh di kompartemen di atas ini di sini ya. Dan kalau misalkan kita duduk di double head seat itu biasanya kalau take off atau landing itu kita nggak boleh bawa barang apapun ya. Jadi atau di emergency biasanya itu semua barang harus ditaruh di atas kompartemen ya. Tas-tas kecil-kecil pun tetap harus di atas kompartemen. Oke teman-teman, untuk kalau teman-teman penerbangan jauh tentu butuh tidur ya. Jadi beberapa pesawat itu ada sandaran kepala ini bisa ditekuk ya. Jadi ini kebetulan bisa dinaikin, ini dipasin, kemudian bisa ditekuk. Nah, jadi teman-teman kalau pas misalkan penerbangan jauh mau tidur itu kepalanya nggak seperti ini gitu ya, nanti lehernya pegel semua kalau bangun. Jadi ini bisa ditekuk, jadi dia akan menyangga kepala teman-teman sehingga teman-teman tidurnya lebih nyaman ya, nggak jatuh ke kiri ke kanan ke penumpang yang lain ya. Jadi ini sandaran kepalanya ini kebetulan ada, tapi seringkali beberapa pesawat dia nggak bisa ditekuk, jadi ya cuman begini. Jadi mau nggak mau teman-teman harus bawa bantal leher. Nah ini walaupun bisa ditekuk, saya tetap sarankan teman-teman bawa bantal leher juga. Nah bantal lehernya seperti apa nanti saya akan review bantal leher yang kira-kira nyaman untuk dipakai pada pergian jauh, karena saya udah keliling dunia di 35 negara. Ada yang harus sana itu harus pindah pesawat beberapa kali, puluhan jam gitu ya. Jadi saya akan sharingkan pengalaman saya, bantal leher mana sih yang enak dipakai untuk penerbangan jarak jauh kalau teman-teman kelasnya ekonomi. Kalau kelasnya bisnis kelas beda ya, karena kelas bisnis kelas itu biasanya kursinya bisa ditidurin. Jadi teman-teman tanpa bantal leher pun udah di kantung kursi biasanya ada air sickness bag. Jadi ini cara pakainya adalah dibuka, ini disobek yang putihnya, kemudian digunakan kalau teman-teman mabuk di pesawat dan mungkin mau muntah ya. Jadi muntahnya di sini.
Dan pastikan setelah teman-teman membuang muntahnya di sini ya, dilipat kemudian ini dibuang di toilet ya, di kamar mandi ya. Di sana ada tong sampah untuk membuang air sickness bag ini. Di pesawat biasanya juga disediakan ini ya, jadi ini adalah earphone, jadi biasanya diplastikin ya untuk awal. Terus ada beberapa pesawat juga yang menyediakan selimut ya, jadi katakanlah untuk penerbangan jauh biasanya, jadi ada colokannya biasanya, jadi teman-teman tinggal cari aja ya di kursinya colokannya di mana. Nah itu ternyata di sini ya, jadi itu tiap pesawat colokannya di mana beda-beda. Nah ini adalah layar monitor TV. Kalau teman-teman duduknya di bulkhead seat ya, jadi dia biasanya ada di kursi bisa dilipat ya. Nah tapi kalau teman-teman duduknya di seat yang biasa, yang depannya ada kursi, biasanya ini terletak di depan teman-teman, jadi di belakang tempat duduknya orang yang ada di depan teman-teman. Nah menurut beberapa artikel yang saya baca, ternyata layar di pesawat ini ya, itu adalah salah satu bagian yang paling kotor. Jadi pastikan sebelum teman-teman menyentuh layarnya, teman-teman menggunakan tisu antiseptik ya untuk membersihkan layarnya, karena kebanyakan layar sentuh ya. Kemudian juga misalkan teman-teman mengambil barang-barang atau majalah dari tempat majalah itu, nah itu juga harus membersihkan tangan teman-teman sebelum makan, karena kita nggak pernah tahu apa yang ada di sana. Karena biasanya di tempat itu ada air sickness bag itu untuk orang yang mabuk udara kemudian muntah. Nah ada kemungkinan ditaruh di sana juga. Teman-teman tak pengen kan istilahnya pegang majalah yang ada bekas muntahannya orang gitu kan, atau mungkin nggak sengaja kena muntahannya orang ya. Jadi istilahnya teman-teman harus perhatikan ya beberapa hal untuk kebersihan dan higienis teman-teman sendiri. Nah kemudian yang harus dibersihkan juga, saran saya adalah kalau misalkan ada remote-remote seperti ini. Halo teman-teman, kalau teman-teman naik pesawat kemudian kebetulan duduknya bertiga seperti ini dan penuh, pertanyaannya adalah sandaran tangan ini di tengah itu merupakan hak milik siapa? Secara etika itu adalah milik mereka yang duduk di tengah. Kenapa? Karena yang duduk di jendela itu bisa sender ke jendela, yang duduk di luar seperti saya ini bisa sender keluar. Jadi harusnya sandaran tangan yang di tengah ini adalah milik mereka yang duduk di tengah ya. Jadi jangan sampai salah etika ketika teman-teman terbang menggunakan pesawat udara. Nah kalau teman-teman di dalam pesawat dan merasa agak dingin, teman-teman bisa cari di atas. Nah ini ada lubang angin ya, kalau anginnya dari atas ini bisa diputar, bisa ditutup. Nah ini udah saya tutup ya. Terus pada saat teman-teman mau take off atau landing ya, mau pesawatnya mau naik atau turun, pastikan itu jendela harus dalam keadaan terbuka. Tujuannya adalah supaya kalau seandainya ada sesuatu ya yang tidak diharapkan ya yang terjadi di sayap pesawat itu bisa kelihatan ya. Jadi pastikan selalu dalam keadaan terbuka. Terima kasih udah nonton video ini. Kalau Anda suka, subscribe channel YouTube saya ini dan nyalakan notifikasinya ya.